Ada terang nih. Terang itu baik. Udah. Ada kate. Udah tuh, dokter. Gede. اللهم اغفر لنا صلاة وسلام وبارك عليه. Pokoknya rekam terus. Hei, kuncina. Aja takkala ni makkeda.